Hi friends, nokno taisa haino hai ani o channel o lamsogo. Tini nokni bagwi haino hai swrwngmung tubui phaikha YouTube tips no twiwi chwng tini swrwnglainai haino hai taisa YouTube tips no twiwi. Hinkhe tini ni topic wngkha chwng je video upload khaimani YouTube o chwng omono bahai khe analyze khainai. Tamoni hinkhe ang omono sanani swkang ang norokno kaisa kok sai khwna rwnai. Norok je YouTube o norok, norok bo YouTube naina. Tamoni hinkhe YouTube naikha hinkhe nokni aro kwbangma nokni home page o nukjagwi tongnai eba suggest wngwi tongo amo. Mane sokpaiwi tongo, norok nugwi tongo eba norok click khaiya. Ba baksa video no hwnkhe norok naithokjagwi, thumbnail naithokjagwi norok click khai naio. Hinkhe chwng omo bahai khe sogwi, omo nwng je video damani, nwng khai je nini je video dama khai omo hai khe koijon ni borok ni aro sogwi kha eba nukjagwi kha, chwng omono bahai khe sai mannai hwnkha hwnkhe chwng omono twino chwng tini swrwnglainai, ang norokno sanai details o kaham khai sanai hwnkhe norok o video no puila no hoite paithak jora nai tongdi, chwng omono twino chwng tini sai manlainai chini je video upload khaimani koijon borokni aro sogwi kha eba a koijon borokni aro sogwi man pore aboni bisingo koijon nini video o click khaikha eba tamoni through twi sogwi kha, a video WhatsApp ni through twi da sogwi kha, YouTube search khaimani through twi da nukjagwi kha eba nini channel ni jat home page o da nini a video nukjagwi kha, chwng omono bahai khe analyze khainai, chwng omono twino chwng tini kaham khai swrwnglainai. Hinkhe video suru khainani swkang norok ani channel o puila phai tongo hwnkhe channel no subscribe khaina tapokdi tei bell icon no press khai all notification bell no bo on khai ridi, tamni hinkhe ang omo hai nokni bagwi knowledgeable video upload khaikha hwnkhe jotono slai swkang nokni aro sogwinani bagwi. Hinkhe thalai sinai ani mobile screen no sai manlaina bagwi, let's go. Phaidi hinkhe friends, ang nono tabuk je YouTube chwng je video damani chwng omono bahai khe koijon borokni aro sogwi kha ba koijon click khaikha, biyang biyang twi sogwi kha, chwng omono bahai khe analyze khainai, chwng omono twino chwng tini swrwnglainai. Hinkhe norok nai tongdi omo belai kheno important wngna thang tongo tini ni video. Hinkhe friends song, omono chwng nainani bagwi chwng Chrome browser no chwng open khaina nangnai. Chrome browser no open khaimani pore friends song chwng obono YouTube no search khaina nangnai je nokni je YouTube, o jaga o nokni je YouTube channel no chwng o jaga o hapnani nangnai friends song, je nokni je YouTube khulokjak o jaga o hapnani nangnai. Hinkhe friends song o jaga o chwng tamo khaina nangnai. Puila swkang YouTube o chwng thana nangnai friends song. Erpore YouTube thamani pore chwng omono desktop mode o khaina nangnai friends song. Hinkhe friends song ang obono kaham khe details o norokno sai manani bagwi, sai manrina bagwi ang omono rotate khainai phone no. Rotate khaiwi norokno phunuknai, omo hai khe kolok khe phunukglak. Tamni hinkhe kolok khe phunukha hinkhe zoom khaina rok kisa bejal wngwi thango, hinkhe norok adjust khaidi, ang norokno rotate khai phunuknani, phunuknai. Hinkhe friends song, obono desktop mode khaimani pore ang rotate khai sijinai friends song. Hinkhe rotate khai norokno phunuk sinai friends song, eko ani mobile rotate wngwi thangkha. Hinkhe bahai khe chwng je puila swkang rotate khaimani pore chwng obono chini je YouTube channel, chwng o jaga o chwng hapna nangnai. Hinkhe norok nugwi mankha na yang yagra side o ayang kinaro nokni YouTube ni icon rijak chikon sa khaiwi. Hinkhe ah jaga o norok click khaina nangnai. Click khaimani pore o jaga o YouTube Studio hinwi swijak friends song, o jaga o click khaina nangnai. Hinkhe YouTube Studio hinwi swijak ah jaga o click khaimani pore norok je nokni je YouTube ni studio o norok convert wngwi thanai. Hinkhe friends song chwng bahai khe tabuk sai manlainai. Naidi yang debra side o norok nugwi mankha na video ni kaisa icon hinwi icon rijak, o jaga o norok click khaidi friends song. O jaga o click khaimani pore nokni je joto video tongmani o jaga o jotono nukjagwi phaibainai. Nokni o jaga o jotono nokni je YouTube channel o je video damani o jaga o total nukjagwi phaio friends song. Hinkhe o jaga o nwng bo video ni wngkono reach no naina muchung, analyze khaina muchung eba bo video ni wngkono nwng koijon borokni aro sogwi bahai khe sogwi chwng nwng bo video no analyze khaina muchung nwng o jaga o kaisa kaisa khlaiwi nwng analyze khai mano friends song. Hinkhe o jaga o naidi friends song. Ang tabuk mo video no bo ang analyze khai mano, YouTube channel name change omo no bo analyze khai mano, hwnkhe omo hai o tola ni no bo ang analyze khai mano, hwnkhe mo tola ni no ang analyze khaina hwnkhe o jaga o title o sinwi ang o jaga o 2 number option no o jaga o analytic o ang sinwi nai mano. Hwnkhe friends song ang norokno phunuknai, first ani je o jaga o YouTube channel name change omono ang analyze khainai. Omono analytic khainai mane koijon borokni aro sogwi kha ang obo o video no, o video ni wngkha ang reach no nainai. Hwnkhe friends song o jaga o title o click khaimani pore omo hai khe nukjagwi phaio, first ni hwnkhe kolom, omo hwnkhe edit khaimani. Hwnkhe nongni je video ni title rok, description rok edit khainani muchungkha hwnkhe taisa norok o jaga o habwi norok edit khaimano. Hwnkhe 2 number o hwnkha hwnkhe tamo tongnai analytic. Omo hwnkhe nongni je video koijon borokni aro sogwi kha, koijon views nangkha, omorok nwng o jaga o naimanai. Hwnkhe friends song o jaga o norok nugwi mankha na first o views, erpore watch time, erpore subscribers. Hwnkhe omono chwng puila swkang nai naigranai, naidi views hwnkhe koijon mankha 42, mane 42 jon nongni video o views phaikha, mane nini ani video o views phaikha aswk o video o. Hwnkhe erpore watch time hwnkhe mane 42 ni bisingo o jaga o total 42 jon naiwi mane watch time kakha 1.2, mane 1 ghonta 2 minute naijakha o video total, mane 42 jon, mane 42 jon borok naiwi. Hwnkhe subscribers wngkha mane 42 jon borok naiwi subscriber o jagani hoite mankha ekjon, ekjon subscribe mankha o jaga o. O video ni hoite ekjon subscribe phaikha tani. Omo hai khe nwng o jaga o analyze khai mano. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe main point o thanai, bahai khe chini reach no chwng bahai khe nainai, mane koijon borokni aro sogwi kha chwng bahai khe nainai. Hwnkhe omo wngkha main point tinini, hwnkhe reach o thani. Reach o thamani pore o jaga o friends song norok first o no nukho na impression, erpore impression click through rate, erpore views. Hwnkhe omono chwng kaham khe saimalainai tabuk friends song. Impression wngkha mane nini je video omo koijon bini aro sogwi kha, mane koijon borokni aro nukjagwi kha, impression wngwi kha, mane nukjagwi kha, omono hino impression friends song. Hwnkhe impression click through rate hwnkha hwnkhe mane je nukjagwi mani bisingo koijon borok naikha, mane koijon borok click khaikha, tabuk 100 jon ni aro sogwi kha hwnkha hwnkhe nini aro 50 jon naikha, atwi phano wng mankha ta. Hwnkhe omo hai khe click through rate wngo friends song. Hwnkhe naidi impression, o video ni impression koijon borokni aro sogwi kha 1.6K, mane 1600 jon ni, 1600 jon borokni ah jaga o mo video impression wngwi kha, mane nukjagwi kha, mane total impression wngwi mani kok sai tong friends song mo hwnkhe. Hwnkhe omono nwng kaisa kaisa khe bo khan khan khlaiwi impression bojan bojan hoite thaikha, chwng omono nailainai. Hwnkhe mo hwnkha total, mane total impression wngkha nini video ni 1.6K wngwi kha impression, mane nukjagwi kha aswk jon borokni aro. Hwnkhe omoni bisingo impression ni bisingo nwng bahai khe wngkok khainai, mane koijon borok naikha omono chwng bahai khe saimanai hwnkhe norok nugwi mankha na yango. Yagra side o impression and how they led to watch time. Omo o jaga o naidi impression 1.6K wngjak, mane 1600 jon borokni aro sogwi kha, aroni bisingo koijon click khaikha, 28 jon se click khaio, mane abono bwswk impression hwnkhe 6%, erpore click through rate wngkha 1.7% click through rate wngkha. Mane 1600 jon ni bisingo 28 jon click khaijak kha hima kok kwlaio mo hwnkhe friends song. Erpore watch time mane 28 jon ni bisingo watch time bwswk wngkha, watch time wngkha 77 mane minute. Omo hai khe 77 minute o jaga o watch khaijak kha, mane 28 jon ni bisingo 70, total 28 jon naithani o 77 minute phaikha o jaga o atwi ta friends song. Hwnkhe norok omorok kaham khe buji khna hwnwi ang uansugo. Hwnkhe chwng bahai khe tabuk teibo khan khan khe nainani hwnkha hwnkhe chwng naimano oro nugwi mankha na norok impression, erpore tola thani, tola thamani pore o jaga o norok nugwi mankha na see more hwnwi rijak. See more o click khaidi, see more o click khaimani pore nongni je video ni details teibo kaham khaiwi nukjagwi phainai friends song. Hwnkhe see more o thamani pore o jaga o traffic source nugwi mankha na, traffic source hwnkhe 2 number o, hwnkhe norok traffic source o thani, traffic source o thamani pore friends song o jaga o tabuk nainai o jaga o no main point hwnkhe o jaga o teibo kaham khe nono phunugo friends song. Bahai khe phunuk hwnkhe naidi ang norokno kaisa kaisa khe tabuk sawi khwna rwnai. O jaga o naidi, o jaga o pura norokno tak details o ang sawi khwna rwnai, bahai khe o jaga o puila o norok nugwi mankha na total. Omo hwnkhe total mane phaimani. Total 42 jon ano o jaga o, o video o views phaikha. Erpore 42 jon ni bisingo 1.2 mane 1 ghonta 2 minute o jaga o watch wngkha, mane naijakha total. Hwnkhe o jaga o norok nugwi mankha na yango impression. Impression wngkha 1609 jon, mane 1.6K o jaga o impression wngkha mo video ni, mane sogwikha aswk jon ni borok ni aro sogwikha. Erpore click through rate hwnkhe 1.7%. Hwnkhe naidi YouTube search ni hoite koijon borok o jaga o click khaikha, mane YouTube o je search khai naiwi, mane search khaiwi chwng YouTube o jekunu video naina hwnkhe chwng search khai diba, hwnkhe search khaiwi ah jaga o kwbangma video phaikha, kwbangma video phaimani pore chwng particularly je video chwng hamjakmano chwng abono click khai naio. Hwnkhe omo hai khe nini video o, nini YouTube bai search khai naiwi nini video o koijon borok click wngkha, search khaimani hoite 20 jon borok naijakha, mane 20 jon borok click khaikha hinma kok ta. Hwnkhe 20 jon ni bisingo o jaga o 0.2 watch wngkha. Erpore watch wngmani pore oro impression wngkha, mane YouTube search ni bisingo, YouTube search khai, mane YouTube o je search khai nini video thangwi sogwi mani koijon borok ni aro thangwi sogwi kha hwnkhe 1472 jon ni borok ni aro thangwi sogwi kha, mane aswk jon ni borok ni aro impression wngwi kha nini video. Hwnkhe nini video amo hai khe. Erpore browse feature, browse feature mane tamo? Browse feature mane nini je home page, nwng je video, YouTube khulok hwnkhe kwbangma video nukjagwi phai manya nini home page o, YouTube khulok hwnkhe nini home page o kwbangma video nukjagwi phai diba? Hwnkhe amno hino browse feature. Hwnkhe nini video hwnkhe atwi hai home page o, YouTube ni home page o koijon borok ni aro sogwi kha, koijon borok ni aro sogwi kha hwnkhe oro norok nugwi mankha na impression no, sorry, 101 jon ni bising, 101 jon ni borok ni aro amo hai khe home page o nukjagwi kha friends song. Erpore amoni bisingo noi jon borok o jaga o click khaikha, mane 101 jon ni bisingo noi jon borok o jaga o click khaikha, mane noi jon borok views phaikha ta omo hai khe. Hwnkhe channel page ni hoite dui jon, omo hai khe channel page mane nini channel o habwi bui, particularly nini channel page o habwi bui koijon borok naikha. Hwnkhe omo hai khe channel page hwnkhe mo hai. Hwnkhe erpore suggest video mane je buini video ni tola o nini video suggest wngwi kha, omo no suggest video. Hwnkhe ani oro impression wngkha soi jon suggest video o. Omo hai khe playlist, direct unknown mane direct unknown o sogwi kha 1%, erpore external mane tamo external mane WhatsApp, atwi hai Facebook, Googles, amo hai, amo no hino external, je ajani hoite external views phaimani. Hwnkhe notification mane je nini video no subscribe khai je notification on khai toniwi je notification, nini video ni subscriber ni notification ni aro sogwi ajani hoite koijon borok click khaikha omo no hino. Omo hai khe norok omo hai khe kaisa kaisa khai norok o jaga o thangwi nai mano friends song. Hwnkhe omo hai khe norok nongni je video ni impression ba koijon borok ni aro sogwi kha omorok bebak no o jaga o bojano hoite sogwi kha omorok bebak no norok kaham kaiwi nai mano friends song. Hwnkhe friends, chwng tini sai manlaikha chwng je YouTube o video upload khaimani omono bahai khe analyze khai chwng omono twino chwng tini swrwnglaikha. Hwnkhe nongni kunu tei kunu doubt tongkho eba tei kunu swngmung tongkha hwnkhe o video ni tola norok ano comment khai swngwi mano eba description o ani Instagram ni bo link rijak, norok ani Instagram o thangwi bo norok ano swngwi mano. Hwnkhe video no chajak kha hwnkhe like khaina ta pokdi tei nongni dol rokno bo share khai ridi, borok bo omono twiwi saimanani bagwi bahai khe analyze khai. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno wngnai, malainai next video o, paithak jora nai tongma bagwi jotono no hambai.